Jo, vybereš, ideálně nevybírat jakoby program, ale ideálně vybírat plochu. Tak to bylo špatný tlačítko, protože kolega nám zmizel úplně. A YouTubeko, došlo k chybě, zkuste to později. Ale dobrý, minulej stream jsme nám dokonce došlo i k páru. Dobrý. No, v pohodě. To úplně ničemu nevadí. Patrik taky si odskočil ještě.
Tak jak kluci, jsme ready? Jdeme na to? Možná. Můžeme. Čaute, čaute lidi, já vás tady vítám. Ještě si tady zapnu grafiku hosto, jméno hosta. Kluci, já vás tady vítám. Patrik a Marian, budeme si dneska povídat hodně o robot frameworku. Dneska je to hodně pro fanoušky robot frameworku. A jak jsem říkal, budeme si povídat o robot frameworku a v Robokonu. A kluci jsou taky vlastně autoři. Já pustím takový video, jo, co máš, Mariane, na LinkedInu. Pustí. Jakože já to budem poštět potom aj neskôr, ale v jasně, pohodě. Jasně, jenom takový, jakoby... To je taký kúsok, jakože čo je bolo na LinkedIn, hej? No, aby prostě, jakoby viděli vlastně test automation platform, vlastně, co jste udělali. A předpokládám tajně, že je to taky, jakoby, v robot frameworku. Je to taky. A taky zdravím vás tady v chatu. A podívám se, kdo tady všechno je. Eliška nám řídí chat, takže díky Eliško, Wooder, Rado, Tomáš Vymětal. Tomáš Vymětal je velký fanda robot frameworku, co jsem tak nějak jakoby ze Slacku odchytil za poslední dobu. A já mám pro vás, přátelé, dvě novinky, teda jednu novinku asi tušíte, že pokládejte otázky, Eliška je bude sbírat a za dobrou otázku získáte opět JetBrains licenci na celý rok, to znamená, Dneska budeme povídat o robot frameworku, takže třeba například pro PyCharm, jak se to říkám dobře, prostě jako IDčko, na kterým se vám bude Python dobře zpravovat, dobře psát. Akceptu si ahoj. A druhá věc, vpravo nahoře vidíte první prototyp Canarybota. A vy si můžete pomocí chatu měřit rychlost načítání webu jednoduchým způsobem, že se do chatu prostě jako zadá nějaká adresa, který, landing page, který chcete měřit. A ono to se to spustí teďka pěkně na Kubernetes, jo, tam se provede měření pomocí Lighthouse 7 a sem to zpátky vrátí výsledky. Takže je to taková hračka pro vás, takový zatraktivnění, kdy se vlastně jako můžete změřit landing page. V tuto chvíli je to pouze teda dostupné jenom na Twitchi. Streamujeme na YouTubeku, Twitchi i Facebooku. Chystá se nějaký dodělávky do YouTubeka, ale v tuto chvíli na Twitchi, ale je to první vlastně takovej canary bot, to znamená jakoby propojení vás sledujících s nějakým přímo dalším softwarem, hardwarem a v tuhle chvíli je to testování vlastně rychlosti webu. Tak jo, pusme se do toho. Patriku, Mariane, ještě jednou ahoj, já vás tady vítám, díky, že jste si udělali čas. Patrik je tady vlastně jako znovu, byl tady minulý rok, když byl na Robokonu. Minulý rok nebo před minulý rok, Patriku? Minulý to bylo. Minulý, jo, to bylo ještě offlineově. Ano. Když jsme se dneska jako domlouvali nebo nějakou dobu naspátek o tomhle, tak jsem úplně zapomněl, že je nějaký covid a že tentokrát byl Robokon vlastně jako online, že se na tom vůbec nejezdil. A vy děláte oba dva ve slovenské spořitelně, co člověk se může dočíst vlastně jakoby na linkáči a máte asi na starosti prostě celý test automation stack nebo co vlastně ve spořce jste vlastně zodpovědní za co? Tak vlastne obidvaja pracujeme ako test automation developeri, dá sa povedať. Mm. Okrem toho, že vyvíjame priamo testy pre automatizáciu, tak máme vlastne v správe aj celú platformu. A máme už, na začiatku sme boli vlastne dvaja a momentálne máme ďalšieho kolegu na full time, čiže sme traja full time, plus máme nejakých brigádníkov, ktorí nám vlastne pomáhajú primárne s tým skriptovaním. Mm-hmm. Možno by som to doplnil, že máme ešte iný tým špecializovaný iba na performance, aj? Takže toto je mimo nášho skolku. Performance testy. A já tady mám připravenou jednu otázku, přímo jakoby na robot frameworka, protože jsem si procházel tu konferenci a neviděl jsem tam jedno téma, který je mně blízké, ale podíváme se na to. Patriku, co je to Effibot? Já jsem koukal na LinkedInu, že jsi vlastně zakladatel nějakého startupu. Tady se jmenuje Effibot. Je to vlastně, dá se podat startup, který se chce primárně věnovat robotizaci procesů a postavené vlastně čisto na nějakých open source řešeních. Alebo vlastně tím, že ovládám robot framework, tak jsem zkusil něco také a robot framework se stal vlastně okrem test automation nástroja aj nástroj pro robotizaci. A je vznikla tu aj napríklad zaujímavá firma Robocorp, možno si to zachytil. Je to aj jeden vlastne člen
Foundation Robot Framework a on sa venuje čisto robotizácii a postavil vlastne okolo tohto nástroja Robot Frameworku strašne veľa ďalších vecí, či už nejaký orchestrátor robotizácie v cloude, ktorý ponúkajú ďalšie knižnice a je na tom proste strašne veľa a je to vlastne použiteľné čisto. S tým, že vlastne ten nástroj na kód je vlastne open source stále, jediné, čo oni ponúkajú, tak je vlastne, kde to, odkiaľ to môžeš púšťať, hej? Ponúkajú ten nástroj orchestrátor a za ten sa platí akurát u nich. Ale my se budeme dneska celý den bavit o robot frameworku. Já když jsem koukal vlastně na nějaký aktuální statistiky, jak si robot framework vede, tak má na Slacku, já jsem to jako úplně nějak nevyhledal, já jsem to viděl v jedné přednášce na Robokonu, 9,500 lidí na Slacku, 5,6 tisíc hvězd na GitHubu a 9400 stažení za den. Úplně moje asi první otázka, a možná by to zajímalo každýho, minulý rok tady hodně prostě jako boomovali boomeři ohledně Cypressu a ohledně dalších nástrojů. Je celkem super, že vás to nějak nestrhlo. Jak vlastně jako vnímáte vlastně jako ty robotí komunitu, protože to fakt jakoby jede, a oproti vlastně těm dalším jakoby nástrojům, které tady jsou, protože nevím, tam se pár lidí a my přecházíme na Cypress, aniž bychom věděli proč, ale prostě přecházíme. Jak vy vlastně jakoby vnímáte tu robotí komunitu a proč, blbá otázka, jo, ale třeba uvažujete o přechodu nebo zůstanete u robot frameworka, jakou to tam má pro vás tu jakoby top hodnotu? Nebo jaká je ta komunita vůbec? Nevím, či chceš Majo povedat ty, ale myslím si, že se zhodneme v tomto. Určitě zhodneme, ale já myslím, že pro nás momentálně aj to, čo robíme v banke, aj to, že ako sa to dá použiť pre robotizáciu procesov, čo teraz spomínal vlastne Paťo, tak robot framework je v podstate ideálny nástroj, lebo není to v podstate nástroj na Cypress, ja vnímam v podstate ako tool na testovanie webových aplikácií plus nejakých apín, akože ohľadom spojených s tými webovými aplikáciami, kdežto robot framework je testovací alebo robot taskový tool, ktorý v podstate nemá obmedzenie, by som povedal. Akože my v ňom vieme testovať či už webové aplikácie, či už mobilné aplikácie, vieme v ňom robiť vizuálne testy, databázové dopity. Keby zoberieme nejaké novšie veci, tak sú tam veci ako lípky na Kafku, na Elasticsearch, Kubernetes, čokoľvek. Takže tam naozaj človek není obmedzený ničím, iba tým, že čo vie proste naprogramovať nielen v Pythone, ale dokonca aj v Java napríklad. Sa dá implementovať veci, hej? Alebo ešte aj v ďalších tých bežných programovacích jazykoch. Jo, takže jakoby otázka vlastně Cypressu, Cypressu vlastně na vás jakoby dejme tomu padla, ale vy jste si naprosto prostě jakoby jistí, že robot framework to prostě jakoby válcuje a že přejít na Cypress vám vlastně jakoby nic nepřinese, ba naopak vám zúží ty možnosti, co můžete dělat to, co děláte s robot frameworkem, jestli to chápu dobře. Já bych ještě doplnil možno tak, že my to nebereme jako nějakou vojnu mezi nástrojmi, alebo čo. Mm. Jakože podle mě je skvělé, že vznikají nějaké, a hlavně nějaké jsou i open source ty nástroje, a každý je podle toho, co potřebuje. Nám jakože vyhovuje takýto nějaký nástroj, který nám umožňuje prostě jakože automatizovat různé věci z různého úhlu pohledu alebo s různými nástrojmi alebo různými knižnicami. A momentálně nás asi nič nenutí k tomu, aby se rozmýšleli na tom prejsť na Cypress. Hlavně jsme to chceli vlastně stále držet v nějakom jednom nástroji a nerozbiť ten tým, že jeden používa to, druhý to. A potom vlastne vznikajú tie ďalšie nejaké veci, že ako implementovať niekde výsledky, hej, okolo toho a všetky tie pipeliny a tak ďalej, a všetko, čo to zahrňa. Tak my sme vlastne našli nástroj, s ktorým vlastne, nechcem povedať, že možno nie, ale že vieme robiť všetko, tak som to povedal. A čo nevieme robiť, tak ako hovoril Majo, vieme vlastne v tom Pythone, nie si obmedzený a vieš si spraviť vlastnú knižnicu na úplne hocičo, hej. Čo dokáže Python, to dokáže vlastne robot framework, by som povedal. A Cypress možno a skúšal som si to vlastne, bol som aj minulý rok si mal, tuším, že s ambasadorom Cypressu, Filipem Hricem, tu vlastne stream, tak som na ňom bol, aj som si ten Cypress nejak vyskúšal, ako super, aj hovorí Majo, že nebrať to ako vojnu,
každý nech používá to, čo mu vyhovuje a s čím je spokojný. No. Ale to je jakoby pro mě jakoby důležitý, jo? Protože mě se prostě jako fakt líbí, jako že si, že to máš jakoby třeba vyzkoušený a že furt prostě vidíš, že je to prostě od vás takový vzkaz pro ty lidi, co používají Robot Framework. Hele, ten Robot Framework je vůbec třeba pro nás neměl smysl vůbec přecházet. Má prostě, byť se mluví hodně o jiných nástrojích, tak má hodně velký jakoby smysl ho prostě jakoby dál používat, jo, protože víte co, tady prostě jako jsou různý bubliny názorový a neprověřený a kdysi cosi a tohle to prostě jakoby od vás je jako fakt jakoby cená informace, že to máte i vyzkoušený, že to dokážete i takhle porovnat, jako že to byla, vůbec jako pro vás nemělo smysl nějak přecházet nebo tak. Možno poviem, že ten Cypress je lepší pre tých, napríklad pre vývojárov, čo pre vývojárov, ktorí vyvíjajú javascriptové frontendové aplikácie, tak pre no, ten Cypress lepší, poznajú tú syntax, je podobná, hej, ako prejsť na nejaký robot framework, hej. Možno v tom pozrieť sa na to aj z tohto pohľadu. Hej. Je tam taková, to je ta úplne iná stránka, ako veci, tá doménovka. Já to osobně vidím vlastně obdobně, že bych chtěl umět otestovat to všechno, co dokáže ten prohlížeč zobrazit, co dokáže ten prohlížeč vlastně udělat. Jo. Abych právě nebyl jakoby omezený a tak. Dobrý, tak to jo, tohle mě fakt jako zajímalo hodně jakoby na začátek, jak vy se vlastně jakoby tady v té otázce jakoby stojíte. A díky, pojďme na to, pojďme na Robocon. Jaký byl obsahově a co vás tam nejvíc vůbec jako zaujalo za přednášky? Tak myslím, že bol super. A vlastne bolo to druhýkrát, čo sme vlastne aj minulý rok sme boli, aj Majo bol vlastne so mnou, boli sme v Helsinkách priamo. Bolo, jediná nevýhoda bolo to, že to bolo online a nie offline v Helsinkách. Ale mne sa potvrdilo, že zatiaľ jedna z najlepších konferencií, na ktorej som bol, čo sa týka obsahu, lebo človek si tam nájde vlastne jednak rôzne success stories, prednášky ohľadom použitia na rôznych miestach z toho samotného frameworku, test automatizácií alebo tej robotizácii. A jednak si tam nájde aj nejaké všeobecné prednášky o testingu, kde tam boli nejaké keynote speakery. A taktiež si tam nájde aj priamo nejaké ukážky, vlastne už priamo nejaké použitie nových knižníc, či už nových, alebo nejakých vylepšení. Čiže myslím si, že každý používateľ sa tam príde na svoje, na tej konferencii. Jasne. Ona bola asi ako klasicky placená, že jo? Jaká tam byla audience? Bylo tam prostě kotel lidí, byl tam každý robot frameworkář, nebo jak to mám rychle teďka sklonit. A česká, slovenská audience, bylo to předtočený třeba? Nebo to bylo live? Bylo to předtočené. Účast byla jakože o dost vyšší, jako po minulé roky, jakože tím, že to bylo online, a bylo to asi o něčo, teda bylo to o něčo, teda o dost významně lacnější, jak výstok, keď to bylo organizované priamo v Helsinkách. Mm-hmm. To jsme teda ještě ušetřili na pivo, si musíme povedať, hej. Ale čo sa týka, koľko tam bolo vlastne, 350-400 ľudí? Jakože no, registrovaných, či 600? Teraz bolo už 600, bolo 300, 350 bolo offline minulý rok a teraz bolo 670 alebo tak nejak. Mm-hmm. Ty online. Měli to udělané nějak, jakoby, že prostě video a pod tím chat, něco jako je tohle, nebo měli nějakou virtuální místnost? No, měli třeba na JSConf? K tomu jsme se aj chceli možno dostat, že vlastně my tím, že jsme mali vlastně, a jsme byli jako speakery, tak tu prezentaci v našu jsme prednahrávali, čiže bylo normálně prednahraté video s tím, že na tom samotném Robocone se to púšťalo a na konci bylo vlastně questions and answers naživo, hej. Čiže tam moderátor prebral slovo, a tam sme sa pripojili a dostávali sme vlastne otázky od publika priamo. A celá konferencia mala taký zaujímavý nástroj, bol použitý, GetherTown, neviem, či ne. To zaujímavé. To je vlastne nejaká virtuálna konferencia a myslím si, že to bolo úplne super. Nebolo to len také, že sa púšťali v tom čase videa a potom to vyplo a nič. Mm-hmm. Ale GetherTown si vlastne dostal svojho avatara a normálne si sa pohyboval so šípkami v tej webovej apke a hore dole. A môžem to možno ukázať. Mám taký screenshot. Jo, klidne. A když si s niekomu určite priblížil, ne, tak si s ním mohol nejak mluviť.
Hej, boli tam vlastne také sekcie, kde ste sa mohli dať viacerí dokopy, napríklad pri pulte za barom a tam vlastne, povedz, keď budete vidieť. Vidíme plochu. Tak vlastne to mám taký screenshot z toho, kde toto bol Get a Town, tu sú vlastne normálne títo avatári s menom a toto je vlastne prednášková hala, kde keď si slačil medzerník, tak ťa pripojilo na ten priamo stream a mohol si to vlastne stade výjsť von, ísť mimo, kde bola normálne konferenčná hala a tak ako hovorí, že keď si niekoho stretol, tak si sa vlastne s ním spojil, zapli sa vám webkamery a normálne sa mohol rozprávať. Hej. Čiže bol to aj taký styk toho návštevníka tej konferencie so speakerom, hej, mohol si diskutovať s hocikým. Čiže aspoň takýto nejaký virtuálny kontakt tu bol. A myslím si, že to bolo celkom zaujímavý kontakt. Ten název má nejaký význam nebo nemá? Get a Town. To je normálne apka. Jo, takhle, to je jen prostě název tej apky, jo. A předpokládám, že respirátory se tam nosit nemuseli a tím pádem jako ani chlebičky se nemuseli. Ale bol virtuální bar, takže bylo i večerné pivo, jakože offline. Jo, takhle. Pěkný. Já jsem tohle to viděl poprvé na JazzConf teďka, tenhle rok. Je to normálně jakože webová apka, kde vlastně si můžeš, keby si robil aj tý konferenciu, tak si tam zaplatíš, tuším, na počet účastníkov alebo koľko a ti to vlastně vytvoria nejaký, ty si tam vlastne vieš postaviť sám tú konferenčnú halu a všetko. Hele, a to, a jak probíhalo to, že aby vás vybrali na jako speakery? A přihlásili jste se call for paper asi nějakým způsobem, a museli jste natočit dopředu video, aby vám, a pak to poslat, aby vám to schválili, nebo se s váma prvně domluvili a potom už jste jim připravili obsah? Tam bolo v podstate, akože my sme mali už akože nejakú tému, že ktorú by sme chceli povedať a bolo to nejakú webovú apku Papercall sa tuším volala. Tam sa vlastne akože dalo v podstate nejaké summary a nejaké v podstate, že o čom by sme chceli rozprávať a nejaké detaily vlastne akože o tom. To sa submitlo, akože ja som tam bol ako co-presenter a v podstate do nejakých koľko dvoch týždňov asi prišlo nejaké vyrozumenie, že či teda akože som vybral alebo nie. Jo, a potom se to natočili teprve, že? Tak. No, tady v Čechách tak, máme tak, ano. Trošku překvapilo, lebo jakože potom nám dali trošku taký šibeniční termín, lebo jakože my jsme ani s tím jakože nemali nějakou zkušenost na natáčení takýchto videí. A jakože tuším, koliko to bylo, do dvou týdnů, jakože odkedy nás jakože vybrali, jakože jsme museli už dát jakože hotové video a uploadnout ho někde na nějaký cloud. Tady v Čechách máme takovou specialitu. Máme to asi jen v Čechách. Nevím, pište lidi do chatu, jestli jste to viděli ještě někde jinde. Bude se konat zase nějaká JavaScriptová konference. Já jsem se přihlásil a oni po mě chtějí prostě dopředu všechny materiály, natočit video. Pak se na to koukne někdo z jejich expertů a teprve řeknou, jestli se to přehraje a nebo ne. Tak mě zajímalo, jak probíhá teda Robocon, že já jsem jim rovnou jako řekl, že ty ani náhodou se s tím nebudu dělat nějakou práci. Tak tolko nervů, co nastalo to nahrátí toho videa jinak, tak to teda, kdyby se nás potom nevybrali, tak by nás to asi tak dozmrzlo. No, právě, proto přijde jako docela dost na hlavu. Já jsem tam koukal na ty přednášky a nikde se tam neřešilo téma rychlost načítání webu jakoby pomocí jakoby robot frameworku. A je tohle téma třeba v robot frameworkové komunitě, v RF komunitě, nějakým způsobem třeba začalo už rezonovat nebo vůbec? Co se týče, když se testuje web, tak zároveň vlastně se koukat i na tu performance složku v tom testování, nebo protože žádná přednáška vůbec na to nebyla orientovaná. Tom Robokonu. Tak jestli je třeba něco bokem, něco v komunitě. Tak samotné načítání webu jako takého my netestujeme. Jediné, co vlastně v rámci testů, co se týká webových aplikací, testujeme, tak je z pohledu toho načítání těch stránok, tak jsou nějaké timeouty, hej? Že očekáváme, že se něco zobrazí na té stránce do 10 sekund, tak se to nezobrazí do 10 sekund, tak je to zlé. Hej? Ale priamo výlučne to netestujeme, by som povedal. A myslím, že sa nevenoval priamo nikto nejak tomu. Takže třeba, ja viem, že třeba Cypress, u Cypressu vyšel nejaký modul, ktorý má v sobě zabalený Lighthouse a umožňuje paralelní vlastne jako spouštění. Robot Framework má asi taky jako kotel nějakých packageů, že jo, a nějakých závislostí, nebo závislostí ne, ale prostě nějakou
nějakých seznam prostě libraries modulů, který lze vlastně se doinstalovat. Něco takového tam třeba jako není? Někdo v nějaká komunit, někdo z komunity, že by vytvořil? Nebo nemluví se o tom vůbec třeba? Myslím, že je velmi pravděpodobné, že také něco je, len tím, že my se tomu nevenujeme a na tyto věci, jakože v banke teda, tam, kde robíme, tak máme na to dedikovaný tým, tak tuto tému nějakou nesledujeme v podstatě. Mm-hmm. Jo, já jsem se snažil koukat právě jakoby prohledávat i Twitter, ještě včera někde o půlnoci, a nikde jsem tam neviděl, tak mě zajímalo právě jakoby, jestli k tomu je třeba i nějaký jakoby konkrétní důvod, nebo jestli to třeba nějakým způsobem prostě zatím se neřeší, nebo tak. OK. Co přednášky? Co tam bylo fakt jakoby super za vás? Co bylo super, tak bylo tam vlastně, celá konferencia vlastně začala tím, že zhodnotili vlastně, kde se Robot Framework momentálně nachádza. Mm-hmm. A vlastně právo na konferenciu vyšla verzia 4.0, čo je vlastně, kde medzi také hlavné nové feature, o ktorých sa oplatí hovoriť, je native if-else štruktúra. Je tam pridaný skip status. Skip status doteraz bol vlastne status testu buď pass alebo fail. A teraz je pridaný skip. Čiže môžeš vlastne určiť, že skipni tieto testy zo suity, zo sady. A pre niečo, tak im dá proste ten status skip, hej, kvôli, lebo nejaká precondition napýtať nie je splnená. To si myslím, že je celkom super, s tým, že je to aj v logu zobrazované ako skip, už nie ako fail, alebo niečo také. Mm-hmm. A tam aj vlastne, čo pribudlo s tým, tak vlastne podporuje 4.0 už aj nested loop štruktúru, hej. To si môžeme ukázať potom v spojitosti s ďalším nástrojom, ktoré vlastne máme pripravené na ukážku. A za mňa tam je aj super prezentovaná nová knižnica Browser Library. Uh-huh. To je zaujímavá z toho pohľadu, že je to vlastne nový spôsob testovania webových aplikácií na Playwrighte, čo je vlastne Node.js Library. A je to možno nejak do budúcna náhrada Selenia samotného v Robot Frameworku. To je zaujímavý. Tam vlastne bolo prezentované, že o čom to je a prečo to použiť. Je to niečo nové, nemáme to ešte ošahané, by som povedal, vyskúšané, ale určite tam hovorili, že dokáže to zrýchliť radovo v minútach tie testy, čo sa týka browsera. Máš tam lepšiu kontrolu toho prehliadača a určite za to stojí povedať aj to, že má tam vlastne, vlastne auto, nejaký auto-waiting, že keď máš nejaký klik na element na tom, v tom teste v Seleniu, tak ak sa nestihne vlastne vykresliť ten element na stránku, tak ten test ti vlastne padne v tom Seleniu. A musíš tam dávať vlastne preto, že proste čakať na nejaký element, až tak dávať klik. A tuto v tom v tej browser library je to, že keď tam máš klik, tak on vlastne explicitne čaká nejaký ten timeout na ten element, až potom vlastne na neho klikne. Že to je za mňa... Je tu aj taký ten príklad, akože na to bol tu, že napríklad akože na taký keyword, že fill text, ktorý vlastne akože naplňa nejaké textové pole akože na webovej stránke, tak v tej dokumentácii je písané, že tento keyword už sám o sebe teda čaká, že kým sa teda ten element zobrazí, čaká, že kým je akcieschopný, potom sa na ňo fokusne, vyplní to, čo teda chceme, aby sa vyplnilo toho textového pola a ešte nakoniec teda v podstate spustí ten event, ktorý je vlastne naviazený na ten element v podstate. Toto všetko je momentálne ako keby zgrúpené do jedného keywordu, akože, a takýchto vecí tam je viacej, teda v tej browser library. Hele, a takže browser library přináší vlastne Playwright do... JavaScript do toho, do Robot Frameworku. A já vím, Selenium 3, ta byla vlastně distribuovaná, nebo respektive WebDriver v nějakém tom Selenium 2 library, nebo jak se to jmenovalo? Nebo vy asi používáte Selenium 3 teďka, že jo, v tuhle chvíli? Ohledně webu? Kedysi, ano, jakože ta library pro Robot Framework, no. Selenium, mála kedysi jakože názor, že Selenium 2, jakože keď prostě urobili nějakou novšou verziu. Ale to už sa potom zase premenovalo, že to bolo iba Selenium Library bez označenia v podstate tej verzie. Jo.
verzia už bola potom akože už iba samotná toho package'u. A ten vývoj tou cestou pomocí Selenia, ten pokračuje, anebo se přeskočilo na Playwright? Pokračuje paralelně. Určitě jakože by bylo na škodu, kdyby prostě jakože Selenium, který jakože využívá veľa ľudí a je to okolo to tiež silná komunita, tak prostě kdyby prostě tam byl podporovaný v rámci robot framework. Jo, to mi přijde jako zajímavý. Vy tam šaháte přímo na ten Playwright, anebo na to už jsou připravené keywordy, že k tomu Playwrightu se přímo jakoby vy nedostanete, to znamená, že nepíšete nic v JavaScriptu. Tak jako hovoríš, že vlastně ta browser library, čo je vlastně robot framework, je implementácia přímo toho Playwrightu, čiže ty použiješ keyword toho tej browser library, klik a ten už vlastně volá, ten volá potom Playwright, hej? Jo, takže vlastně je tam zase nějaký apíčko, nějaká teda library s těma klíčovýma slovama, které můžete použít. A to je to, že vlastně na tom, jakože jak je urobená ta Playwright library pro robot framework, tak vlastně tam jsou potom nabandlované některé další funkčnosti, jakože pro ty keywordy už robot frameworkovské. A například jakože to mají i také věci, že lokátor chaining, to znamená, že když vyhledáváš nějaký lokátor, tak za normálnych okolností aj v tej Selenium library sme akože využívali buď XPath, buď CSS, buď IDčko, alebo proste nejaké takéto veci. Toto je takú vec, že tam sa dajú reťaziť táto stratégia. Znamená, že vieš si akože vyhľadať nejaký lokátor podľa IDčka, následne akože použiješ XPath v jednom zápise, hej, použiješ XPath, že sa chceš dostať akože o jednu úroveň vyššie a odtiaľ sa odrazíš a použiješ CSS-ko. Hej. A toto je to v jednom zápise pri lokácii nejakého elementu. Selenium 4 jste zkoušeli? Jestli to má třeba pro vás nějaký přínos, nebo ne? Ohledu Selenium gridu, ale iba velmi zlahka. Jo, grid. Jo, tam, mně se líbí ten nový, jak to nově uchopili v té Selenium 4. Jak to má novou grafiku a i nový jakoby rozhraní pro tu zprávu. Byť grid teda vůbec jako nepoužívám, ale nějakým způsobem to jde asi jako dál. No, OK. Hlavně z toho, že vlastně máme kopu testov, co se týká webových aplikací v tom Selenium a prejsť hneď velkým nějakým boomom na Playwright, na vlastně tu browser library, by nebylo také ľahké, hej? A teda určitě by to nějaký effort stálo. Hej? Takže zatiaľ nie, ale možno, keď začneme vlastně s automatizáciou nových webových aplikací, tak určitě budeme s tou browser library niečo skúšať. A už máme vlastne aj teraz vytipovanú jednu, ktorú by sme chceli vlastne vyskúšať na tú browser library prejsť, že či nám to prinesie tú väčšiu stabilitu, fakt, alebo nie. Jak máte tie stable appky ve spožiteľne, když testujete? Jako ve smyslu takový to jakoby IDčka a tak podobne, proste jako pripravený pro automatizaci. No je to někdy boj. Je to někdy boj, jo, v pohodě. Ale my už jsme se naučili, že keď aj nejsou jakože IDčka alebo takéto nějaké věci, ale my jsme se jakože dost naučili, alebo teda dost se spolíháme na XPath v podstatě. Hlavně pri těch webových aplikáciách a tam potom jsme skoro nejsme ani obmedzovaní jakože ničím. Ale tak se ještě tomu dostaneme. Já bych se ještě vrátil k té konferenci. Mně se tam líbilo třeba taková věc jako orchestrace pomocí Camunda, jestli to čtu vůbec dobře. O čem to bylo? To byla vlastně téma, která se dotýkala robotizace, kde vlastně tuším, že ten chalan Němec byl z Deutsche Post, dobře hovorím, Majo? A on vlastně rozbehal v tom Deutsche Post nějakou platformu pro robotizaci postavenú vlastne na robot frameworku za použitia vlastne Camundy, čiže cez Camundu vlastne vytvoril nejak ten proces a vlastne to púšťal potom nejak orchestroval cez tú Camundu. Čiže to bolo v spojitosti s týmto. Vlastne on bol aj autor tej Camunda library, kde vlastne zintegroval tú Camundu s tým robot frameworkom. Camunda je, jakoby, co to přesně dělá, jako orchestrace v rámci v tom frameworku? Já jsem si představil jako orchestrace, jako čekal jsem asi, že to bude nějak řešit více instancí třeba, nebo paralelizaci robot frameworka, nebo vůbec jako jeho nějaký
životní cykly. Popisoval tam, to tam trošku. Keď som si pozeral tú Kamundu, že o čom to vlastne je, tak tam Kamunda má asi nejak viacej tých nástrojov a je tam aj nejaký vlastne modeler, ktorý vlastne, kde si vieš vlastne namodelovať ten business proces v tom. A vlastne a ten tuším, že vlastne potom cez tú knižnicu on nejak volal priamo tie jednotlivé akcie v tom robot frameworku. Pak tam byla další přednáška CzechMKáčko. Nevím, jestli to znáte, ale já jsem to v jedné bance viděl nějakým asi 2-3 roky. A tam bylo vlastně téma monitoring infrastruktury robot MK. A já jsem z toho úplně jako nepochopil, jestli to vychází z CzechMKáčka, nebo jestli to nějakým způsobem vytváří něco jiného. Víš čo, ja sa priznám, že táto prednáška presne mi ušla a chystám sa si ju pozrieť, ale zachytil som, že tam je, ale neviem, ty si ju sledoval? Vôbec nie. Ono to, že jo, ono ešte nejsou venku videa, oni teprve budú, že jo. No, ešte nesli všetko pozrieť, ono ešte je pravda, že zrovna to bolo akože v týždeň, kedy sme my celkom mali akože perno v práci, lebo to bolo v podstate regresný týždeň, za týždeň, kedy sa akože ten release is von. Takže nie všetko sme stihli pozrieť. No. Ale tie videá sú vlastne takto, že postupne vychádzajú. Hej. Nechceli ich dať vlastne von hneď, aspoň čo mám ja informácie, ale momentálne si ich vieš zakúpiť za nejakých 20 eur v komplet všetky, keď si nebol vlastne účastníkom konferencie. Pre účastníkov sú dostupné všetky, ale každý pondelok a štvrtok budú vychádzať ďalšie prezentácie, čiže každý týždeň niečo vyjde nové. A na Robocon stránke je vlastne aj harmonogram, kedy ktorá vyjde, čiže budú dostupné. Tuším, že do leta budú všetky. Von. To bolo 3-denný online event, to bolo od rána do večera stage, anebo to bolo, neviem, třeba 3-4 přednášky za den a další až další den. Bolo to vlastne, ešte možno spomeniem, že deň predtým boli workshopy. V pondelok boli workshopy a samotná konferencia bola utorok, stredu, štvrtok. Začínala vždy od 12. a do nejakej do večera do 8. Jo. S tým, že boli asi nejaké 3 pauzy medzi tým, 2,5-hodinové a 1-hodinová na obed, ale tých prednášok bolo fakt dosť. A ja som to kúkal. Ale ináč bolo to akože moderované, takže keď sa, že bola nejaká prednáška a následovanie ďalšia, tak vlastne akože bol tam človek, ktorý vlastne to moderoval a akože uvádzal jednotlivé tie prednášky. A keď bola nejaká prestávka, tak vlastne akože ľudia mohli ísť do toho Gather Townu a v podstate tam akože nejakým spôsobom sa buď stretnúť akože aj s tými speakrami alebo medzi sebou sa nejak rozprávať. Takže v tom to bolo také iné a lepšie. A tie workshopy boli dobrí? Boli ste na niektorých? Dávalo to smysl? Boli sme vlastne na s Pekom Clarkom, čo je vlastne developer lead robot frameworku. Boli sme na jeho workshope. Bolo tam viacero workshopov, čo sa týkali buď ich mali vlastne samotní tvorcovia knižníc nejakých, tak mali k tej danej knižnici workshop, že nejaký best practice, ako to používať. Alebo napríklad Pekka Clark mal workshop vytvárania vlastných knižníc v Pythone. Tak vlastne tam sme šli aj kvázi sme to brali aj ako nejakú podporu pre tú komunitu, keď sme vlastne ten workshop navštívili. Jakože sa tam proste zaplatil vstup, takže podpora vlastne, on má vlastne robot framework nejaký foundation, že jo? Tam sa vlastne ako dočet. A to je vlastne akoby z tých jako darů od komunity, anebo zatím stojí třeba nejaká firma dneska? Tam je, tuším, že keď som to pozeral teraz nedávno, na Twitteri som zachytil, že 49. firma sa pridala. A to vlastne funguje takým štýlom, že sa platí ako keby kvázi členské. Že tá firma, ak sa chce stať vlastne nejakým tým podporovateľom, tak podá nejakú prihlášku a tam sú nejaké sumy výročné, ktoré sa platia vlastne paušálne za rok. A závisia od počtu používateľov. Tuším, že ak máš od 1 do 10 používateľov u seba, tak platíš nejakých 1500 eur ročne. A ak máš nejakých 10, viac ako 10 do 50, tak nejakých 3000 eur ročne a potom je tam ešte neviem aká suma.
Čiže si myslím, že pre veľké firmy, ktoré chcú nejakým spôsobom zabezpečiť, aby tento nástroj pokračoval, to nie sú také strašné peniaze. A tá vlastne komunita, ten hlavný vývojár je z toho platený vlastne, hej. Tak nejak možno s týmto sa dá zabezpečiť, že ten framework neskončí, hej. Jo, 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 určitě, určitě. Teďka tenhle měsíc nastartoval, vlastně při březnu, nastartoval WebDriver.io, svůj vlastně jakoby program jako foundation, kde opravdu jako ty lidi z té komunity se taky můžou na to skládat a posílat nějaký měsíční dolárky. Takže to prostě jako dává smysl, no. Teďka vlastně jako na apríla, že jo, vyšel Robot Framework 4.0.1. Nebylo tam, co jsem koukal, jakoby nic jakoby majoritního, ale ty aktualizace docela jakoby frčej. Tady tam je nějaký opravy. Bugfix release, tento 0.1 teda, ne? Bugfix, no. Ten 4.0 vyšiel vlastně těsně pro tou konferenci, takže relativně nedám. Akorát vlastně vy nemáte z konference trička, že jo? Nebo mohl si člověk do objednat prostě... Já jsem vždycky bral konferenci tak, jako že člověk se tam přijde jako najíst a oblíknout, jo? Což říká, jako v onlineu prostě úplně moc nefunguje. Tak v tom Gather Towne bol tam aj e-shop, takže človek si tam vedel vyklikať v podstate nejaké tričko aj mikiny alebo plagát a akože normálne fungovalo to, že si tam objedná a prídem tu domov. No, takže stánky tam proste byli sice online, ale... okay. Ale keď sme sa vlastne registrovali na konferenciu, kde sme zadávali údaje osobné, tak tam bola aj veľkosť trička, ale zatiaľ nám nedošlo. Mají V3S? Mieli V3S? To je taková zkratka pro Tatru V3S. Velikosti. Jo, jo. A když na to nebyla Tatra vlastně. Co třeba ty knihovny Robot Frameworku? Nějaký novinky? Jsi psal vlastně, jakoby, že tam je Robocop, Robotidy. No to je vlastně okrom tej browser byl taky další zajímavý, to mě zaujal. Zaujala dosť tá knižnica. To je super vlastne, že hoci kto proste mu niečo chýba, tak to spraví a odovzdá to tej komunite, hej. A to je fakt super. A toto je fakt užitočné. A to sme priamo použili aj vlastne u nás v projekte v súvislosti s tou Robot Framework 4.0. Mhm. A to môžem asi rovno zdieľať, aby bolo vidno, že o čom hovorím. To bude asi lepšie. A pripravil som si takú nejakú ukážku. A povedzte mi, keď budete vidieť, aby som nehovoril a nevidíte. Vidíme. Ale to je vlastne ešte možno ten, čo Robot Framework 4.0 podporuje, tú nested structure. Pred 4.0 si vlastne takto vnorené loopy v Robot Frameworku vpisovať nevedel. Ak si chcel použiť vlastne loop a v ňom ďalší loop, tak si to vedel jedine tak, že si tento vnorený dal do keywordu a v tom loope si volal ten keyword. A od 4.0 to vlastne Robot Framework podporuje a môžeš to zapisovať aj priamo takto. A o čom ten Robocop a Robotid je, tak ten Robocop je vlastne nejaký statický tool pre statickú analýzu kódu, a kde vlastne keď ho zavoláš, tak je tam tuším nejakých 70 pravidiel a viac. A zatiaľ momentálne je to vlastne vyšlo to tiež nedávno, ten tool. A on ti vlastne staticky zbehne ten súbor alebo celý projekt a povie ti, aké máš tam chyby. Hej. Ja som tu na rokom pripravil takýto súbor, kde vlastne tu je napríklad má byť veľké S-ko, tuto je tiež, nie je to camel case, a sú tu nejaké veľké medzery, tak ten všetko, čo má ten Robocop nadefinované v nejaký best practice, a v toho písania, tak vlastne on ti z toho vypluje report a povie ti, že čo máš zle, a čo si myslím, že je celkom zaujímavé. Vieš tam cez command line dávať rôzne parametre, ako napríklad, že niektoré pravidlá chceš ignorovať a tak ďalej. A ten Robotid samotný, tak ten je na to, že on ti to vlastne upracuje za teba. Čiže napríklad tuto, keď máme tento súbor, tak keď to zavoláme a ten Robotid. Ale lidi do chatu, napište jedničku ti z vás, co používají Robot Framework, a nulu, co používáte něco jiného, a co uděláme jen takovou malou audienci. Tuto keď jsem zavolal ten Robotid, tak si mohl vidět, keď se pozrieme, že čo se změnilo, tak opravilo vlastně tento header
a tento druhý header odmazalo tu riadky. Čiže fakt ti to pomáha v tom upratovaní. A čo je najlepšie, sú tam, môžeš si tam vlastne vytvoriť aj vlastné transformery. A jeden transformer, ktorý obsahuje, je, že pred 4.0 verziou sa if zapisoval nejak takto, neviem, škaredo možno povedať v robot frameworku, kde si musel vlastne použiť keyword run, keyword if. Ako v trojku verzi. Hej, podmienka a čo sa má stať. Následne else if, podmienka, čo sa má stať. Toto je vlastne zápis pred robot framework 4.0. A v 4.0 môžeme použiť teda tento robot ID na to, aby nám to transformoval do nového syntaxu. Tento syntax už je ten native if, if else, čiže ti to, tento tool ti pomôže vlastne prehodiť komplet tento kód do... Ono vlastne aj tá 4.0 podporuje ten starý zápis, hej. Len takto je to určite teda krajšie, aj keď ten kód čítaš, hej. A viete s tým tento nástroj pomôcť. My sme s tým vlastne tisíce riadkov kódu pretransformovali a máme to určite čitateľnejšie a verím, že možno do budúcna sa ten starý zápis aj bude odstraňovať. Hej. A vy bežíte na robot frameworku 4 nebo 3 teda? Už bežíme na 4. A jak je složitý vlastně jako přejít z té trojky na 4? Bylo to v uvozovkách po bankovní hantýrce nový projekt? Anebo prostě ta transformace, měli tam přímo nějaký, jak se tomu říká, transformation, vlastně jakoby postup, co kde změnit, aby to prostě makalo to, co už máte napsané na ty 4. Nějaký guideline prostě pro přechod z trojky na 4. Boli tam niektoré deprecated veci, ale skôr to boli akože také marginálne veci. Akože ten prechod bol celkom taký smooth, by som povedal. To, že sme akože treba sa akože si upratali tieto if-else zápisy, tak mal to význam akože na tú čitateľnosť, alebo lepší zápis, ale akože keby sme to nechali v tom starom zápise, tak momentálne by nás to akože nejakým spôsobom neobmedzovalo. Ale to, čo bolo akože také, že vyslovene, že deprecated, tak tých tam bolo minimum. Akože veci. Takže vlastne ten Robocop, to je vlastne akoby linter, asi by sa dalo říct, a nejaký automatický upravovátko. Ono to asi nezařve, ale zároveň vlastne to, co umí, tak to asi upraví? Asi tak. Jo, a vy to máte akoby distribuovaný mezi jako lokálne, ako na kompech, anebo pak třeba se to spustí niekde v rámci nejaký pipeline, třeba v Gitu, nebo v Gitu, ale v nejakým repozitáři, nad nějakým repozitářem. To se můžeme k tomu dostat, Majo, ty máš vlastně připravenou nějakou... Ale k tomu se dostaneme ještě jako k těm ukázkám, mě to zajímalo jen teoreticky, jestli v tuto chvíli, jestli to máte všichni u sebe nainstalovaný v nějakém PyCharmu integrovaný, anebo jestli to běhá někde, prostě kam to pak pushujete ten kód. Já myslím, že jako priamo ten nástroj Robocop a Robot ID, ale to... Jo. To je vlastně... kvázi ďalšia knižnica, hej, ktorú nainštaluješ cez pip riadne, Pythonovský package. A je to vlastne s tým, že my sme tento kód upravili v nejakej, na prechod na 4.0 sme upravili v nejakej branchi a tú branchu sme pomeržovali potom následne do našich tých master branchi. Hej. A hej, máme kód vlastne, kód je verzionovaný, hej, čiže pre pipeline sa ťahá vždy z nejakého repozitára pre konkrétne testovacie prostredie priamo z konkrétnej branche. Hej. Takže máme to verzionované. Ale ten prechod sme vlastne robili my dvaja ako nejakí administrátori tej platformy celej. Hej, že nebolo to také, že dali sme každému členovi týmu upratať svoje, ale vlastne tým, že tento nástroj nám dosť uľahčil, tak sme to vlastne zbehli nad celým projektom, dá sa povedať. A prešli my, a to možno spojím aj s tým, že my sme vlastne prešli aj na novú verziu Pythonu v rámci toho, čo sme už nejak dlhšie odkladali. A tým, že sme prešli rovno na tú 4.0 verziu, tak nejak ľahko, tak sme to vlastne otestovali celé a nenarazili sme zatiaľ už, tuším, nejaký koľko, 2 týždne, 3. A sme takto a nenarazili sme na žiadny problém. Takže. A štyrkový Python. Štyrkový robot framework už běží už nebeží třeba na 2.7 Pythonu, nebo ještě taky? Beží ještě. Ještě běží, takže
furt je to takový jakoby guláš asi možná do začátku pro lidi, kteří vlastně možná začnou a nevidí, co mají vůbec nainstalovaný za verzi Pythona. Je to, já jsem to akurát tento týždeň čítal, že vlastně nechali ho kompatibilný preto, že tuším, že pre Jython tam nie je nejaká podpora ešte. Hmm. Vlastne ten, keď chcem vlastne tie knižnice v Java mať. Ale pokiaľ viem, je to, myslím, že posledná takáto major verzia Robot Framework, kde bude ešte podporované táto dvojková verzia Python. Jo, a pak už proste defaultka bude proste trojkový Python. Co je poslední za verzi vôbec? 3.9 tuším. 3.9. Hele, povídalo se tam taky o Kubernetes. O čem to bylo? Tam byla jedna přednáška ohledně Kubernetes a Robot Framework a Docker. Ukazoval tam někdo právě třeba na té přednášce, protože já jsem ty videa neviděl ještě nejsou venku, jak vlastně jakoby orchestrovat vlastně Robot Framework, třeba jakoby jak ho vůbec dockerizovat, jak ho orchestrovat v Kube a jaký popřípadně třeba s tím byly problémy, nebo měl tam třeba i srovnání Robot Framework, náš test automation stack bez Dockeru, bez Kube a s Dockerem a s Kube? Byl tam nějaký takový třeba srovnání? Tam ta ukážka byla len to, že ty dvaja, čo to mali tu knižnicu, čo vlastně aj vytvorili, tak oni to používají s tým Kubernetes. Mm-hmm. Takže oni spravili tu knižnicu na to, aby vedeli vlastně s tým pracovat. Hej. Čiže priamo v Robot Frameworku majú Kubernetes keywordy, dá sa povedať, kde v rámci tých keywordov si štartujú, hej, všetko a orchestrujú z Kubernetes veci. Takže na to knižnicu. Ak to niekto používa, tak my sme momentálne do tohto sveta nejak ešte nešli, takže detailiť neviem, ale je to knižnica na prácu s tým Kubernetes. Byla tam ešte nejaká další přednáška, co sa vám líbila a co by měla robotí komunita vědět? Něco takového existuje, nebo co bylo super? Co se týká nástrojů, ani nevím, že co tam ještě, lebo bylo to z toho fakt dost. A možno dost taká, bylo víc přednášek o tom, jak ľahko vieš vytvárať tie vlastné knižnice. Mm-hmm. A že prostě, jak něco nenajdeš, tak fakt je toho dost, ale je jednoduché vytvoriť niečo sám. A bolo tam aj vlastne viacero nejakých success stories. Hej. Dá sa povedať, že aj tá naša prezentácia bolo niečo také, že ako sme použili tento nástroj s ďalšími a postavili nejakú platformu, ktorá funguje. A funguje už nejaký čas. A neviem, čo ťa majú také napadá. Ja ešte tu... Visual Documents sme už spomenuli, nespomenuli? Že? Nespomenuli. Tá bola výborná. Jakože tam bol týpek z DB Schenker, z nemeckej firmy, v podstate dodavateľskej. Mm-hmm. Oni tam vlastne dosť riešia dokumenty, a či už papierové, alebo elektronické, a ich testovanie. A urobil si vlastne vlastnú lípku na testovanie týchto dokumentov. Mm-hmm. A či už akože na porovnávanie teda obrázkov, alebo teda... samotných tých dokumentov, že či sú v správnom rozpoložení a či je správny obsah napríklad v PDF-kách a takéto nejaké veci. Neviem, či Paťo, ukážeš napríklad akože aj ten obrázok s tým, že akým spôsobom napríklad vyhodnocuje akože rozdielne obrázky. Jasne. Vidíte to? Tak tu mal vlastne... porovnal dve obrázky, ktoré vlastne podsunul tej knižnici a tam mu vlastne do toho vlastne toto je fail a nejaké vyhodnotenie toho, že aké rozdiely našlo. Čiže pekne mu to dalo, že toto bol vták, tuto vlastne nebol vták, takto, to bol očakávaný, tento vľavo a tuto sa nachádzal, hej. Čiže je to úplne super na porovnanie obrázkov a tak, jak Maj hovoril na tých PDF dokumentov, že vlastne vedel kontrolovať, že tam má byť hlavička, tam má byť na tom dokumente, s tým, že to podporuje tá knižnica aj také veci, nejaký, vedel tam podsunúť ako argument nejaký JSON konfigurák tomu, kde vlastne vedel vydefinovať, že napríklad ignoruj túto sekciu na tomto PDF-ku alebo na tomto obrázku a nezahrňaj ho vlastne do toho porovnávania. A tak ako
Super knižnica, podľa mňa. Má tam aj také veci, že napríklad, akože, aby trebárs mali nejakú toleranciu, že na to, keď je nejaká sekcia, nejakého textu posunutá o pár pixelov, tak proste bral to ako OK. A proste toto vedeli v podstate riadiť nejakým parametrom. Hej? Že dokoľko vlastne akože ešte nejaké posunutie je OK a nad čo už vlastne akože treba, aby ten test spadol. Jo, nejaký tolerance u toho nastavení. Ale akože ukázal tam, že toto má potenciál v podstate aj pri testovaní webových aplikácií. Napríklad ja, tam tiež, pokiaľ není implementovaný nejaký v podstate testy konkrétnych akože elementov alebo toho. Akože kontroly, akože ako sa vlastne tak vyzerá. Nie len to, že proste, že či sú tam akože naplnené nejaké elementy a s nejakými klasami alebo proste nejako naformatované, ale to, že či to naozaj vyzerá, tak to má vyzerať. Jestli proste graf v SVGčku proste má počet stejných sloupců a proste konkrétní výšku a tak. To jsme dělali asi 8 let, 9 let možná zpátky v Social Bakers, na to jsme právě používali ten vizuální testing právě třeba konkrétně na tyhle grafy. Aby jsme zjistili i to, jak se vlastně jako nějaká ta komponenta pak ještě jakoby vykreslila. A docela by mě zajímalo, jakoby, jak moc jako používá, jak moc se tohle používá vůbec to vizuální testování pomocí těch referenčních obrázků, jestli třeba existuje i firma, která dělá jenom to, anebo jestli to je třeba právě doplněk. Když třeba se testuje prostě právě jako si smlouva lze stáhnout, tak jakoby čeknout. My například jakože používáme těž vizuální testování, ale tam je to založeno teda na nějaké jiné technologii alebo jiné knižnici, ale tam je to vlastně spojené s tím, že v podstatě jakože ta knižnica alebo ta technologie v podstatě si naštartuje apku, potřebuje, aby se vykreslila, robí si v podstatě screenshoty a porovná to s nějakými referencemi, které jsou těž jakože v kóde, alebo teda vo verzi na celý nástroj v podstate. Ale teda tuto akože ja vidím akože výhodu tohto, že čo on predstavil, alebo teda rozdiel je v tom, že napríklad akože ty stále môžeš testovať akože v Seleniu a v Seleniu si urobíš akože screenshot, ale si headless mode a v podstate akože v headless mode si to vieš v podstate akože porovnať tú referenciu s tým, že čo si urobil akože screenshot s tým Seleniu napríklad. Hej. OK, takže, okay. Čo vlastne akože my používame tú inú technológiu, a ktorá teda má nejaké také obmedzenia, že musí sa vykresľovať v podstate, hej? Musí mať dedikovaný komp a v podstate tie obrázky, alebo teda tie aplikácie musia bežať na tom desktope. Když by sme uzavřeli tú konferenci, kam sa vlastne akoby robot framework za ten rok posunul? Podľa vás, akoby, co sa týče třeba, neviem, vývoje, komunity, nebo nejaký cesty, kam vůbec jako směřuje? Já myslím, že komunita je stále čulšia, alebo teda stále živšia, tak by som povedal. Ale to že kam sa to hlavne akože hýbe, tak vidím tam proste ten smer toho RPA, to je tie robotizácie tých procesov. Takže tam to má aj veľký potenciál na ešte väčšie rozšírenie, ako to má teraz. OK, no jasne no. Liško, máme nějaký otázky? Prosím tě, jestli mi můžeš nazdílet link, tak já bych se podíval vlastně na to, co psali. Co psala komunita za otázky. Jinak koukám naše mini anketa, kdo používá robot framework, tak je tady 1111001111, takže tady jsou vlastně nějaký roboťáci zastoupení. Já nevím, jestli je to v tom dokumentu. A byla tam jako i přednáška, jak testovat backend SOAP UI. Možná jako v bance to SOAP UI je ještě jako nějakým způsobem hodně rozšířené, že? Tam ta přednáška byla o tom, že vlastně oni už mali nějaké existující SOAP UI skripty a chceli to vlastně, prostě to spojili s robot frameworkom, alebo potřebovali něco testovat a jiné v rámci toho. A spojili to tým, že vlastne robot frameworkom vedia volať SOAP UI a vedia vlastne vyhodnotiť na základe toho, že vyparsuješ zo SOAP UI to XML-ko, ten výstup, tak vlastne vieš vyhodnocovať, ako ti ten test dopadol. To sme vlastne skúšali už aj u nás, dá sa to na nejakých 5 riadkoch zavolať proste to SOAP UI s nejakými parametrami. A potom
práve riešili, ale práve kvôli tomu, že vlastne tí ľudia, ktorí tie skripty si urobili vlastne pre svoje kvázi manuálne testy SOAP UI, tak tam prišlo akože vhodné ich prepoužiť a iba ich v podstate zabaliť a skúšiť akože z robot frameworku. Ale akože kebyže my si akože vytvárame nejaké vlastné testy na nejaké backendy alebo na nejaké apička, tak na to použijeme asi nejakú inú knižnicu, alebo teda nejakú natívnu knižnicu na volanie nejakých restových API. A ten pomiar třeba SOAP UI versus REST API, po případě GraphQL, má ten SOAP UI ještě nějaký majoritní podíl, nebo ho fakt jakoby nahrazuje restovko, po případě u těch nových projektů GraphQL? Vy se tím musíte určitě nějakým způsobem zabývat, když se to pak vlastně jako musí testovat, že jo? Tak u nás jsou vlastně, jsme velká společnost a je tam viacero týmu, hej? Mm-hmm. A používají vlastně nějaký, dá sa povedať, používajú SOAP UI na nejaké manuálne testovanie teda tých APIN, a kde si vlastne tento nástroj im prišiel ako vhodný, tak OK, prečo nie? Za nami len došla niekedy požiadavka, že či to neskúsime zavesiť niekde na pipeline a takto. Mm-hmm. Tak sme vlastne chceli dať takto, že aby sme mali zase tie jednotné vstupy a výstupy z toho na ten robot framework, tak sme to skúšali prepovolať, ale nejak nikoho nenútime z iného týmu používať robot framework. Robot framework asi by nebol hodný pre hoci koho. V SOAP UI si určite rýchlejšie nejak vytvoríš nejaký test case na zavolanie nejakej API. Asi tak by som to povedal. OK. Ja tady mám otázky na vás. Lidi z chatu. Sbírala je naše kolegyňka, naše produkční Eliška, která vyházela Ferometovi otázky na Váden, což samozřejmě byl dobrý krok. Jirka Kvasnička se ptá, ahoj, já se vrátím ještě k tématu Robot Framework plus Selenium, respektive Playwrightu. Sice existuje podpora a dále se rozvíjí Selenium, ale dává z vašeho úhlu pohledu začít více do Playwrightu šlapat? Možno jsem ještě nespomenul to, že čo sa týka nejakých for, tak vlastne o tom Playwrighte nenájdeš toľko ako o Seleniu, hej? Čiže možno sa ti to bude zdať, že je to ešte taká nepopísaná kniha, ale keď je to niečo, nejaký nový projekt, že to skúšaš, tak určite by som do toho išiel. Do Playwrightu. Do toho Playwrightu. Okay. No jasne, ja s tým súhlas. Pak je tady človek Engmatahari. To by ne. Tak já se teda zeptám, jaké další knihovny byste doporučili, jaké používáte v rámci robot frameworku? Tak záleží asi na čo testujeme. Pre webové aplikácie vlastně používáme všade Selenium Library. Začneme určitě browser někde na projektoch. Pre to vizuálne, čo spomínal Majo, tak používáme vlastně Shikuli Library alebo Image Horizon Library. Určite teda, keď budeme niečo vizuálne riešiť do budúcna, nejaké porovnanie dokumentov, tak siahneme aj na túto novú knižnicu. A čo také ešte používame? Tak aj tu vlastne Request Library na testovanie restových služieb. Database Library na databáze dopity. Čo mám ešte? Psali ste si nejakú vlastní třeba? Teda je třeba venku jako open source? Tak to skôr iba nejaké také drobné, nejaký helper skôr na nejaké custom veci, ale zatiaľ sme takto von nedali nič nejak komplexne, ale nejaký helper, lebo vlastne aj na tejto konfere aj vždy vlastne v tom robot frameworku hovoria o tom, že tú logiku, ak máš nejakú logiku, tak ju smeruj do toho Pythonu. A nerob komplikované veci na tej úrovni, na úrovni robot frameworku s jeho keywordami, ale daj to smeruj to do toho Pythonu, tam si sprav nejaký helper a ten použij ako keyword u seba. A jednak je to rýchlejšie, tá exekúcia, nelezie to do zbytočne do toho logu robot frameworku, kde by si mal, neviem, nejakých 15 krokov, ale budeš tam mať len jeden, že si zavolal túto funkciu niekde. A tých knižníc je strašne veľa. No. Sú tam vlastne, používame asi všetky tie built-in, ktoré pracujú so stringom, dátumami, časmi, s operačným systémom,
Ešte vlastne remote library používame, nie? Majo. Remote library to v podstate ako keby na distribúciu testov v podstate z miesta, kde je spúštený test na nejaký iný v podstate komp, akože kde sa vykoná už samotný ten test. To používame práve na tieto aplikácie, ktoré potrebujeme, aby sa vykresovali na povedzme tom desktope. Ne? Čiže na to vizuálne testovanie, alebo aj takisto aj Windowsové desktopové aplikácie, tak tiež potrebujú byť vykreslené na to, aby sme ich vedeli ovládať v podstate nejakými knižnicami. Tam je na to aj wide library, nie? Wide library, presne tak. A ešte ináč nespomenuli sme Appium library pre mobilné aplikácie. Appium. Jo, my si o tom budeme povídat za chvilku vlastne na druhé části streamu. A vy máte vlastne, akoby vy teda řešíte vlastne celý TA v rámci vlastne spořitelny, takže sú to vlastne akoby weby, sú to mobily a sú to třeba práve ako i na nejaký třeba nativní aplikace, třeba na Windows a něco podobného. Presne tak. To bude zajímavý. A Tomáš Vymetal se ptá, jak jste dostali k robot frameworku? Zkoušeli jste hrát alternativy, proč, pokud ano, proč jste skončili u robot frameworku? Co byly killer featurey? Já si myslím, že jsme na tohle už odpověděli. Jako hnedka asi možná za začátku streamu. Maximálně po případě, jestli byste chtěli něco doplnit, tak jste se třeba vůbec tomu robotu dostali. Případně, nebo jestli jsme to fakt zodpověděli za vás? Tak dostali jsme se asi tak, že na nějakém školení jsme se k tomu dostali, kde jsme mali vlastně pre celé oddělení nějaké školení a tam to vlastně prezentovali jako nějaký nástroj. Mm-hmm. Jsme už o tom počuli. Ale tu možno spomeniem ještě to, že ta automatizace testů začala u nás tak nějak z dola. Hej? Že začali jsme se popri nějakom klasickom manuálnom testovaní s tímto robot frameworkom hrať. Zautomatizovali sme si za svoje kvázi oblasti, ktoré sme mali na starosti, nejaké regresné testy. A potom sme vlastne niekedy ukázali, že aha, toto máme. A začalo sa to ľuďom páčiť. A z toho vzniklo to všetko, čo vlastne ukážeme za chvíľku. Začalo to vlastne našou lenivosťou, hej, alebo teda... alebo zbaviť sa tých proste opakujúcich sa vecí. A potom sme vlastne začali rozmýšľať, jak to vlastne prinesú sa tým ľuďom. Ale určite sme sa zamysleli nad tým na začiatku, že čo to, zhodnotili sme teda, že čo to všetko robiť vie, tak ako sme sa už o tom bavili, a teda, že poďme to skúsiť. Nie? Ale začali sme, je pravda, veľa ľudí to stále možno berie takto, že ten robot framework je nejaké Selenium a že testuješ webové aplikácie, ale ono to tak nie je. Je to fakt nástroj, ktorý má veľa knižníc a vieš s tým vlastne robiť... Ja by som ešte možno podotkol, že tie knižnice alebo teda ten výkon testu vieš vlastne akože potom akože kombinovať. To znamená, že v rámci jednoho testu, jednoho behu vieš otestovať napríklad aj backend, aj frontend, aj potom databázu v podstate, že či je OK. Alebo dokonca my máme ešte aj také testy, že kedy v podstate máme nejaký pobočkový tablet, ktorý v podstate má klient na pobočke a kliká do ňoho. To znamená, že je to v podstate test nejakého mobilného zariadenia, ale tento priamo akože komunikuje s nejakou frontendovou aplikáciou. Frontend, to hovorím akože pobočkový frontend, do ktorého pozerajú už teda ten pobočkový frontend. A je tam medzi tým komunikácia. To znamená, že my máme jeden test case, ktorý vlastne akože prechádza medzi webovými testami na mobilné testy. Potom si ťahá údaje z databázy a toto všetko vlastne môže ten robot framework. Chápu, ale zní to docela dost jako i komplexně. Jak je to vlastně třeba jakoby stabilní a doplňující otázka, nebylo by třeba v některých situacích lepší použít jako nástroje přímo pro tu konkrétní třeba doménu? Jestli třeba, nevím, jo, jako chápu, že robot framework, OK, spousta... Ale, toto je možnost, ale jakože stále jakože máme možnost jakože rozdělit ty testy a mať třeba jakože samostatné testy na APIny, samostatné testy jakože na frontend, ale jakože oddělit to. Mm-hmm. Potrebujeme urobiť nejaký akceptačný test, ktorý akože prelezí cez všetky tieto systémy, tak vlastne akože máme možnosť to aj takto urobiť. Teda, hej? Jo, takže jakoby ta message byla prostě, lidi nevnímejte robot framework jako na testování, jakože Selenium a testování webu, ale vnímejte ho jako komplexní jakoby stack, který vám umožní testovat jak weby nějakým způsobem, mobily, tlustýho klienta prostě na Windows nativní aplikace a i třeba nějaký jakoby embedded device taky třeba. Už vlastně na tom běhají jako Windowsy, tak co by ne třeba. A jestli si pamatujete, byla tady i nějaká firma, která vlastně
propojovala robot framework s Arduinem, myslím, že to bylo dobře, a měli nějakou robotickou ruku, že ťupali vlastně jako na tiskárnu. Takže tam jsem taky viděl, nebo slyšel, teda jako, nebo vlastně viděl jsem video, jak tam používali robot frameworka. Což je jakoby taková správná message, jako urovnání vlastně, kam ten robot framework patří. A možno, aby ľudia lepšie pochopili, že čo my testujeme, tak my máme veľa testov u nás takých end-to-end, hej, dá sa povedať, ako business procesov, hej, čiže ich máme dosť komplexných, hej. My sa ich snažíme vlastne vždy rozbíjať, ale máme veľa takých, kde je fakt dotestovaný, jeden test case je end-to-end proces, hej. Príklad založenie účtu, hej. Tak my to proste tú granularitu nerozbíjame až úplne, že proste celý ten proces je v rámci test case otestovaný. Mm-hmm. A to, čo hovoril Majo, tak to je vlastne tak, že sa zakladá nejaký produkt a na tom tablete sa idú podpisovať napríklad zmluvy, hej. A tak a preto je to tak prepojené, hej. A ten proces by si ani vlastne oddeliť nevedel nejak, že vykonať tú prípravu pred tým a vykonať to, musí to ísť proste v tom jednom behu. Kolik toho vlastně třeba jako máte, když máte asi nějaký regrese, který běží třeba jakoby před releasem, po releaseu, pak máte asi nějaký části testů během prostě vývoje nějakých nových projektů nebo úpravy na projektech. Dalo by se jednoduše nějakým slovem říct, kolik vlastně jako těch test caseů máte, jak dlouho to trvá, kolik lidí to spravuje? Mali jsme tu statistiku někde, ale já jsem jakože veľmi zlý, akože spávajte na čísla, koľko to bolo, nejak do 400 test caseov, ale máme radi akože to číslovanie, lebo proste niekomu sa to môže zdať málo, niekomu veľa. Mm-hmm. Keď je v rámci toho napríklad, akože jeden test case je úverový proces, ktorý akože samotný beh trvá 20 minút robotovi, tak vlastne to je niečo iné, jak proste nejaký iný test case, ktorý vlastne akože skontroluje volanie nejakej API, alebo niečo také si myslím, hej, niečo jednoduché. Jirka Kvasnička se tady ptá, a co vám u robota nejvíce chybí a co vnímáte jeho nejlepší stránky? Nejslabší. Jako faktem je, jakoby, že každý nástroj má svoje fuck-upy. Co vnímáte u toho robot frameworka, že by z toho nejradši prostě jakoby spálili, zahodili klíč, prostě jakoby, pokud to nespravějí nebo neudělají jinak, nebo musíme se s tím naučit nějakým způsobem žít? Já bych se povedal, že někdy... Tá divná syntax, ale to už sa teraz akože upravuje, hej? Že to, čo bolo napríklad akože predtým ten zápis na ten if else, tak akože to bolo dosť hrozné, si myslím. Ale akože tým, že ak sa to teraz upravilo, tak to už je lepšie, ale s tou syntaxou tam sú asi stále akože niektoré také neúplne štandardné veci, akože keď sa na to pozrieš z pohľadu akože vývojára. A za vás dává smysl jakoby používat třeba, nepřemýšleli jste to, že bychom vyhodili úplně tu vrstu třeba těch keywordů a pracovali jenom s Pythonem jako takovým třeba? Nemá to třeba vůbec smysl? Jo, pokud se bavíme o tom jako zápisu třeba. Hej. No, to je těžko povedat, ale... Možná... Jinak stále se dají jakože tyto jakože... keywordy a v podstatě ty test casey a suity, akože volať akože spájno, hej, akože tam je v podstate na to akože robotovské API, ktoré to vlastne umožňuje. A takže takisto akože môže byť vlastne urobená suita vlastne, alebo teda akože volanie robota akože z Pythonu, a takisto akože môžeme akože zase z robota volať akože custom Python keywordy, takže tam je akože sloboda a dá sa to, áno. Mm-hmm. Ale vypnutý akože už akože na tom robotovskom zápise, takže momentálne asi nás nič nenúti akože prechádzať akože do toho tajta. Ja by som tu možno aj povedal, že je tu možno taký väčší priestor na nejaké začlenenie kolegov, ktorí nie sú až tak technicky zdatní a nemajú až také skúsenosti s vývojom. A práve, že tá robot framework syntax je možno pre nich prívetivejšia. Skôr možno sa tá syntax dá taká hardcore pre nejakého vývojára, že možno si nezvykne, že tie dve medzery musí dodržať a takéto veci. Ale možno pre tých takých nováčikov je to z tohto pohľadu lepšie. A neviem, to je môj názor taký aj. Že... Má to akože ešte aj také tie možnosti, že vieš akože použiť akože ten, tiež to akože chvíľu bol akože taký buzzword, že BDD, Behavior Driven Development, akože ten zápis,
Takže je, v tom štandardnom robot framework zápise jakože je možné jakože to zapisovat a tímto štýlom. Jo, já si myslím, že jakoby, víš co, jak mezi vývojáře přišel Kubernetes, kde se to zapisuje třeba v YAMLu, takže si vývojáři zvykli na mezery mezi půlkama, takže myslím, že to úplně pro ně nebude nic. Je ještě nějaký fuck up, který byste třeba vypíchli na robot frameworku a jak ho třeba ideálně obejít? Nemožno, já jsem se na tím třeba... tak zamyslel někdy, že máš nějaký keyword a vlastně nemáš nikde zadefinované, keď si to někde nenapíšeš do dokumentácie, že precondition pre keyword zakladanie účtu je napríklad vyhľadanie klienta, tak to vlastne nevieš, že musíš poznať, čo vlastne ten keyword robí. Hej, tam je to o tom, že popíšeš tú dokumentáciu. Hej. Mm-hmm. Možno to, že keď zavoláš niekde v test case keyword založenie účtu a keby ti to automaticky podhodilo, že musíš predtým ale vyhľadať toho klienta napríklad, tak... To možná. Jo, jasně. Jo, nějaký, kdyby to ukázalo nějaký flow, co je potřeba vlastně. To je vlastně jako spousta jakoby třeba pod sebou, dlouhý to flow a že použiješ nějaký keyword, ale má to nějaký precondition ještě. Tak. Asi tak. No, tak to asi možná nedělá asi žádný nástroj, nebo... OK. A Krištof Hadáš se ptá, jaké máte oblíbené pluginy pro práce s RF. Jo, to už jsme odpovídali. Ono těch pluginů. Ale pak se ptá, používáte k automatizované testování principy atomic testingu? Pokud ano, použijete uvést nějaký příklad, jak k tomu pomocí RF přistupujete? Těžká otázka. Krištofe, co pokládáš do otázky? Jako? Kandidát. Kandidát na ministra zdravotnictví. No, takže jakoby, takže nepoužíváme. Asi ne. OK. Která otázka se vám nejvíc líbila? Máme tady ministra zdravotnictví, že jo, Krištofa Hadeše, který pokládá killer otázky. Jirka Kvasnička, Tomáš Vymetal, velký fanda robot frameworku a keywordů. A potom vlastně Enik Mathatari se ptal na další knihovny, které byste dál používali. Komu dáme licence od JetBrains? Těžká, no. Jako mě ne, já už toho mám dost. Ťažká úloha. U mě bylo v pohodě jako ta otázka, že zamyslel se nad tím, že jaké máte ty fuck upy, ten robot framework, ale teda je nějaký pitfalls, alebo nějaké ty, ale... Jo, to byla moje otázka. Já jsem doplňoval otázku Jirky Kvasničky, ale Jirka Kvasnička psal, co vám u robota nejvíce chybí, co v ní máte, v jeho nejlepší, takže Jirkovi. Já si to interpretoval. To si myslím, že je dobrá otázka tiež, že je to taká na telo, že keď ako používateľ povedz, čo sa ti tam nepáči. Jo. No, pro Jirku je to celá životní dôležitý ako to, že on se snaží zbírat ty otázky, aby se mohl dál rozhodovat. Dobře, Jirko, takže Jirka se mi ozve, já mu pošlu licenci. Pánové, já vám moc děkuju, dáme si krátkou pauzu a budeme pokračovat na dalším streamu. Díky, že jste přišli a popověděli o tom o robot frameworku a o tom, jaký byl Robocon 2021. Přátelé, jestli chcete pokračovat s námi na streamu, dole pod videem je odkaz na Patreon, přihlašte se, tam budeme s klukama pokračovat a budeme se bavit o test automation platformě ve slovenské spořitelně, jak to mají udělaný a tak podobně. Takže snad jsem na nic nezapomněl, licenci jsme rozdali. Kluci, hele jo, ještě taková věc. Kdo by se tady podle vás měl otočit? Kdo je podle vás v test automatizaci zajímavý člověk, že něco vyvíjí, vyrábí, má zajímavé myšlenky, pohled na test automatizaci, tak podobně? Máte nějaký tip? Dali byste mi? Dobrá otázka. Asi to chceš v slovenském alebo českém jazyku? Jo, pro československou komunitu. Těch zahraničích už je tady dost. Puha, tak to ani velmi nějak... Člověk musí rozhlídnout, že jo, mezi svoje kolegy. A ještě tady říkám, že kdo tu bol, kdo tu nebol. OK, v pohodě. Nebudem to. Kdybyste se na někoho vzpomněli, tak určitě napište. A rádi ho tady prostě jakoby to. Rád ho tady prostě se si popovídám. A třeba bude mít nějaký něco zajímavého, co dá předat dál. Velmi aktivně jakože Filip Hryce, ale to už si tu mal. Jakože. Filipa Hryce už jsme tady měli.
Filipa už jsme tady měli. Dobře, Eliško, díky za chat. Uvidíme se pak vlastně za chvilku na Patreonu a ještě jednou díky, mějte se a zase na příštím Testech Live. Mějte se, ahoj. Kluci, ještě jednou díky. Čau, já teďka vypnu tu helikoptéru něčím. Teďka bych to úplně jakoby nezabil. To se dělá tímhle.